Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim azim sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim وسلم تسليما كثيرا برحمتك ارحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن ونور قلوبنا بالقرآن العظيم واشرح صدورنا ويسر امورنا يا مجيب السائلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Insyaallah siri ke-6 ya, bersama surah Zalzalah halaman 360. Seperti biasa kita awali dengan membaca surahnya lagi ya. Surahnya halaman 356, keterangan lanjutan halaman 360. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العظيم. اللهم عافنا wa'fu anna. Halaman 360, peringkat kedua dari bawah ya. Firman Allah yang bermaksud wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Ayat 7 dan 8. Barang siapa yang mengerjakan kebajikan walaupun seberat zarah, niscaya akan melihat balasannya. Barang siapa yang mengerjakan kejahatan walaupun seberat zarah, niscaya akan melihat balasannya. Kata ulama, balasan itu bukan di akhirat saja ya. Balasan itu di dunia juga. Bukan terhad untuk akhirat. Sesiapa yang melakukan suatu perbuatan di dunia ini walaupun nilainya sebesar seekor semut yang kecil atau debu, hanya boleh dilihat di bawah sinaran matahari. Apa saja amalan sekecil apapun, orang itu akan mendapatinya. Dia tercatat semuanya, ada rekodnya di dalam buku suratan amalannya pada hari kiamat nanti. Dan dia akan menerima balasannya, lalu ia akan merasa gembira dengan amal soleh tadi ya, dan akan melihat di hadapan sendiri, bahkan dilihat oleh orang lain juga, disaksikan oleh khalayak ramai. Sebaliknya begitu juga kalau orang itu membuat kejahatan di dunia ini, dia akan nampak juga nanti di sana, walaupun kecil ya, walaupun kecil, dan pasti akan didapatinya. Ada juga ayat dalam surah subhanallah Al-Anbiya ya. Dikutip juga surah Al-Anbiya ayat 47. Boleh dilihat sebentar. Bismillahirrahmanirrahim. 47 halaman bismillah 326 di atas ya, 326 di atas. Wa nadha'ul mawazinal qista. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa nadha'ul mawazinal qista. Wa nadha'ul mawazinal qista liyaumil qiyamah فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل
وإن كان مثل حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Sini sudah ada terjemahnya ya. Dan ingatlah kami akan memasang neraca timbangan yang adil untuk menimbang amal-amal makhluk pada hari kiamat, maka tidak ada siapapun yang akan teraniaya. Dan jika amalan itu seberat biji sawi sekalipun, niscaya kami akan memperlihatkannya untuk ditimbang dan dihitung. Cukuplah Allah sebagai penghitungnya. Kemudian ayat dalam surah Kahfi lagi ya. Sebelum Anbiya itu ada Kahfi, di sana lagi ngiri ceritanya tuh. Ayat 49. Subhanallah. 49 halaman 299. Wa wudi'al kitab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا نسأل الله العفو والعافية. Dibentangkanlah catatan amal, dibukalah, disemaklah. Lalu kamu akan melihat mujrimin, orang-orang pendosa ya, merasa takut terhadap apa yang tersurat di dalam bukunya. Mereka lantas berkata dengan menyesal, aduhai celakalah kami ini, mengapalah buku ini demikian telitinya, yang kecil yang besar ada di dalam. Dan mereka mendapati segala yang mereka lakukan itu dapat semuanya ya, tersedia dengan kemas. Allah tidak menganiaya siapapun juga, bukan ada di toko tambah ya, bukan ada dikurang. Begitulah. Sebelum ini sudah disebut hadis Sahih Bukhari, baginda berpesan, ittaqun nar walau bisyikki tamrah walau bikalimah thayyibah. Ittaqun nar, cegahlah dirimu daripada azab neraka walaupun dengan bersedekah secebis buah tamar ataupun dengan kalimah thayyibah. Nanti akan nampak nilainya di sana. Dalam hadis lain, hadis sahih juga, baginda menegaskan, la tahqiranna minal ma'rufi syai'a. Kamu jangan pernah menganggap remeh perbuatan baik itu sikit pun. Walaupun sikit, ambillah, buatlah, rebutlah. Walau antafrigh min dalwika fi ina'il mustasqi. Ini orang zaman dulu ini ya. Kalau sama-sama mengambil air di perigi, katanya kita punya timba sudah berisi, ada orang yang ingin mengambil air di perigi, isikanlah baldika ya, ataupun timbanya dengan air yang sudah kita ambil. Itu pun dikira katanya. Walau antalqa akhaka wajuka ilaihi mumbasit, walaupun dengan menjumpai menjumpai saudara dengan wajah yang ceria. Subhanallah, dengan wajah yang ceria pun ya. Kemarin amba lepas subuh jogging di bandar bah, jumpa nampaknya muanya mua non muslim bah, tapi dia senyum, dia cakap good morning. Sambil berjogging, sambil belusir, dia cakap juga senyum, good morning. Orang kita ini jarang. Orang kita ini jarang. Padahal ada salam sama kita, ada assalamualaikum. Itu pun jarang. Subhanallah. Balik-balik rumah, hebat juga orang yang non muslim tadi pikir. 2 kali jumpa. Satu hala pertama, mau balik jumpa lagi. Masih ceria dan gembira, memperlihatkan wajah yang cerah gitu dalam suasana pagi yang
cerah. Alhamdulillah. Ini wajah kamu ilahi mumbasit, katanya, wajah kamu senyum melihatnya. Ada juga dalam hadis lain dikatakan, bismillah, wahai para wanita beriman, janganlah seorang jiran itu memandang rendah untuk memberi pemberian kepada jirannya, sekalipun pemberian itu sekadar kaki kambing, katanya. Itu orang yang berjiran tetangga, Pak. Selalulah menghulurkan bantuan dengan jirannya. Dalam hadis lain juga dinyatakan oleh Imam Ahmad dan Bukhari, ruddu as-sa'il walau bi zalaf muhraq. Berilah kepada orang yang meminta walaupun hanya tapak kaki kambing yang telah dibakar. Kalau datang orang mengemis ke rumah kita atau di jalan atau jumpa di mana, kasihlah. Tidak ada dapat 10 ringgit, 5 ringgit, tidak dapat 5 ringgit, 1 ringgit. Tidak dapat, kasihlah apa saja, 50 sen. Itu maksudnya ini. Kemudian dalam hadis Aisyah, Rasulullah mengingatkan, ya Aisyah, istatiri minan nar, walau bisyikki tamrah, fa innaha tasuddu minal ja'i' masaddaha minasy syaba'an. Kata Rasulullah kepada Aisyah, berlindunglah dari api neraka walaupun dengan bersedekah secibis tamar. Tamar itu dibagi 2 ya, separuh untuk orang, separuh untuk kita. Karena katanya yang secibis itu akan dapat mengenyangkan orang yang lapar, insyaallah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada Ibnu Jarir dan Ibnu Abi Hatim meriwayatkan dari Anas, pada suatu ketika Abu Bakar sedang makan bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat ini pun turun. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Ayat ini turun. Lalu Abu Bakar pun mengangkat tangannya dan berkata, wahai Rasulullah, adakah daku akan dibalas terhadap kejahatan yang aku lakukan hanya sebesar zarah? Sebesar zarah akan dikirakah? Kata Abu Bakar kepada Rasulullah. Kata Rasulullah, wahai Abu Bakar, tiap kali engkau lihat di dunia ini daripada perkara yang engkau benci dari kejahatan, walaupun sebesar zarah, niscaya Allah akan sediakan untukmu kebaikan sebesar zarah pula, sehingga disempurnakan pembalasnya untukmu pada hari kiamat. Memang dinilai, kata Rasulullah. Kita contohnya menyukai perbuatan yang baik, membenci perbuatan yang tidak baik, memang dinilai. Dalam hadis lain, ini cerita Abu Bakar juga ya, Amr bin As berkisah apabila bumi digegarkan dengan gegaran yang dahsyat, iza zulzilatil ardu zilzalaha, ini ketika turun ayat ini, ketika itu Abu Bakar sedang duduk, lantas beliau pun terseduh menangis. Nangis dia. Abu Bakar pertama kali mendengar surah Zalzalah ini turun, iza zulzilatil ardu zilzalaha. Nangis Abu Bakar. Lalu Rasulullah menanya, apakah yang menyebabkan kamu menangis, wahai Abu Bakar? Kata Rasulullah, katanya surah inilah yang menyebabkan aku menangis. Lalu Rasulullah membujuknya. Subhanallah, jikalau tidak karena kalian semua boleh bersalah dan berdosa, lalu Allah mengampunkan dosa kalian, niscaya Allah akan menciptakan umat yang melakukan kesalahan dan dosa lalu diampunkannya mereka. Maksudnya apa? Maksudnya di sini, jangan risau, jangan terlalu sedih. Bukan masalahnya orang itu mesti menjauhi dosa secara keseluruhan, katanya. Itu susahnya, maksum itu Rasulullah saja. Yang jelasnya katanya, kalau orang itu buat dosa, Allah minta ampun, lalu minta ampun kepada Allah, Allah akan layan. Sekiranya kamu tidak ada yang buat dosa, katanya, mungkinlah Allah menciptakan makhluk yang lain
lalu mereka berdosa dan mereka minta ampun kepada Allah. Itu maksudnya di sini. Jadi jangan terlalu gundah gulana. Mengenai kebaikan-kebaikan orang kafir, apa pula kalau orang kafir yang buat baik macam kemarin tuh. Kita berjoging, dia senyum, dia cakap good morning. Macam mana? Macam mana nilainya pada sisi Allah? Dinilaikah katanya? Setiap orang mukmin dan kafir melakukan amalan baik dan jahat, Allah akan memperlihatkan balasannya. Orang mukmin akan diampun kejahatannya dan diberi pahala terhadap kebaikannya. Sementara orang kafir ditolak segala kebaikannya dan akan disiksa berdasarkan kejahatan-kejahatannya. Oh, orang kafir tidak dikira ya, dicakap. Tapi nanti di bawah ada lagi keterangannya ya. Berdasarkan ini orang kafir akan dihukum menurut kekufurannya. Adapun kebaikan-kebaikan yang dilakukan orang kafir tadi akan diberi faedahnya di dunia ini. Di dunia akan dibalas. Seperti menolak kejahatan atau kemudaratan darinya, tercegah, dia terhindar pada bala, bencana sesuai menurut kebaikan yang dia tabur. Tapi kalau di akhirat nanti tidak dinilai katanya, di dunia saja, temporary saja. Tetapi pada hari kiamat segala kebaikan itu tidak dapat memberi sebarang faedah kepadanya. Kenapa? Dia tak percaya kepada Allah ya. Tapi sebagai keadilan Allah di dunia akan dibalas katanya. Ia tidak dapat menyelamatkan dari azab kekufuran yang menyebabkan dirinya kekal dalam neraka. Firman Allah dalam surah Furqan, dan kami tampilkan dalam pembicaraan itu segala bentuk amal mereka yang mereka pandang baik, lalu kami lupuskan laksana debu yang berterbangan, artinya habis semuanya. Sudah diperlihatkan kepada orang yang tidak Islam itu amalnya, kemudian habis begitu saja, tidak ada dinilai lagi di akhirat nanti, kecuali kalau di dunia katanya. Pedoman hidup kita lihat serba sedikit ya. Ayat-ayat tersebut menunjukkan perkara-perkara berikut. Pertama, antara petanda kiamat ialah berlakunya gempa bumi yang sangat dahsyat, keluar dari perut bumi segala isi kandungannya yang terpendam dan mayat-mayat manusia. Para ulama berkata ketika berlakunya tiupan sangkakala pertama, bumi bergegar lalu ia mengeluarkan segala khazanah yang terpendam. Apabila berlaku tiupan sangkakala kedua, bumi bergoncang lalu menghamburkan mayat-mayat yang kembali bernyawa bagaikan seorang ibu yang melahirkan anak hidup. Untuk keluar dari kubur ya, tiupan sangkakala kedua. Tidak sah lagi sewaktu berlakunya gagaran bumi dan letusan gunung berapi, manusia menjadi gemetar, takut dan tertanya-tanya, kenapakah bumi ini bergegar? Kenapakah ia mengeluarkan segala isi kandungannya? Ini adalah ungkapan yang lahir dari perasaan terkejut dan terpinga-pinga. Sama juga dengan ayat dalam surah Yasin kita sudah semak saat itu ya, ayat yang ada saktah di sana tuh, itu juga sama ceritanya. Man ba'athana min marqadina hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Lihat ayat halaman 443 ya. Lihat halaman 443 ayat 51 52. Ayat 51 halaman 443. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa nufikha fis-sur فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَى رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنُ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ. Ditiupkanlah sangkakala, tiba-tiba manusia keluar dari kuburnya menuju Allah. Mereka tertanya-tanya, man ba'athana min marqadina, siapa pula yang membangunkan kami dari tempat tidur kami dalam kubur ini? Oh, inilah janji yang dijanjikan Allah itu. Memang benarlah apa yang dikatakan oleh Nabi selama ini, katanya. Sama ceritanya itu ya. Berikutan dengan berlakunya gagaran maha dahsyat itu,
Bumi mendedahkan tentang kebaikan dan kejahatan yang dilakukan di atas permukaannya. Bumi bercakap ya. Menurut Abu Muslim Al-Asfahani, maksud bumi bertutur di sini ialah pada hari itu setiap orang akan dapat kepastian tentang balasan amalannya. Seolah-olah bumi yang Bismillahirrahmanirrahim. Seolah-olah bumi yang memerihalkannya. Bumi akan menedahkan semuanya. Contohnya adalah seperti berkata, rumah ini memberitahu kami bahwa ia berpenghuni. Begitulah dengan berlakunya kehancuran bumi akibat gagaran dahsyat memberitahu kita bahwa dunia sudah berakhir dan akhir kini menjelang. Imam Tabari mengatakan bumi menceritakan perkhabarannya melalui gagaran gempa dan pengeluaran mayat yang ada dalam perut bumi. Tayyib. Jumhur ulama berpendapat bahwa Allah pada masa itu menjadikan bumi seperti haiwan yang berakal yang boleh bertutur. Katanya bumi boleh bercakap seperti binatang. Ia menjelaskan semua perkara yang dilakukan di atas persadanya. Tanah perumahan bercakap, ya, tanah pejabat bercakap, tapak masjid bercakap, jalan yang ditembus ke masjid bercakap, kemana dia pergi bercakap. Ketika itu ia akan menjadi saksi terhadap orang yang taat, terhadap orang yang derhaka juga. Dua-dua ya menjadi saksi. Rasulullah SAW bersabda sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, innal arda la tukhbir yaumal qiyamah bi kulli amalin umila 'alaiha. Bumi nanti dari kiamat akan melaporkan semua perbuatan yang dilakukan manusia di atasnya. Ini lebih detail lagi di bawah ini. Perkara yang diceritakan oleh bumi ialah berbagai aspek, sama ada amalan-amalan hamba yang di atasnya sebagaimana tersebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dari Abu Hurairah. Baginda bersabda, atadruna ma akhbaruha? Qalu Allah wa rasuluhu a'lam. Qal fa inna akhbaraha an tashhada ala kulli 'abdin aw amah bima 'amila ala zahriha taqul 'amila yawma kaza kaza wa kaza. Qal fa hadhihi akhbaruha. Rasulullah pernah menanya sahabat, kamu tahukah maksud yauma idzin tuhaddisu akhbaraha? Akhbar itu apa maksudnya? Kata Rasulullah kepada sahabat. Bahasa Melayu pun jadi akhbar ya. Kata-kata akhbar dalam bahasa Melayu diambil daripada kata bahasa Arab tuh ya. Akhbar itu jamak kepada khabar. Khabar itu satu, akhbar itu jamak, singular dan plural. Tahukah kamu apa itu ceritanya? Kata sahabat, Allah wa rasuluhu a'lam. Mereka para sahabat bila ditanya oleh Rasulullah, bila segan nak jawab atau tak tahu nak jawab, Allah wa rasuluhu a'lam. Bukan cakap tak tahu tu ya. Walaupun dia pandai jawab, sahabat Nabi, tapi akan kata-katanya akan berlapis. Allah wa rasuluhu a'lam. Qal, Rasulullah menjelaskan akhbarnya ialah bahwa bumi bersaksi ke atas si hamba. Abdi itu lelaki ya, amah itu perempuan. Apa yang dilakukannya di atas permukaan bumi. Bumi bercakap, amila yauma kaza kaza wa kaza. Hari sekian-sekian orang ini membuat sekian-sekian. Dilaporkan oleh bumi katanya. Fahadhi akhbaruha, inilah ceritanya. Apa yang dibuat orang dalam rumah itu dilaporkan, apa yang dibuat ayahnya, apa yang dibuat dari emaknya, buat anaknya, menantunya, cucunya, ahli bait ya, penghuni rumah, semua akan dilaporkan oleh tanah perumahan berkenaan. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Berkemungkinan juga bumi menceritakan tentang muatan yang dihamburkan keluar sebagaimana tersebut di dalam hadis riwayat Imam Ibnu Majah dari Ibnu Mas'ud. Rasulullah berpesan, "Idza kana ajalul 'abdi bi ardin aw sabatha la haja ilaiha hatta idza balagha aqsahu asarah."
qabadahullahu fataqul al-ard yaumal qiyamah rabbi hadza ma istauda'tani. Jika ajal seorang itu sudah berada di suatu tempat, nih cerita ajal nih, kalau orang itu kan dicabut ajal di suatu tempat, pasti akan wujud keperluan yang akan membuatnya pergi ke sana. Kalau ajalnya di Singapura, kalau ajalnya ajalnya tiba di Kuala Lumpur, di mana-mana, Allah akan buat kesibukannya yang dia akan pergi ke sana. Apabila sakitnya sudah sampai ke puncaknya, nyawanya akan dicabut Allah, bumi akan berkata pada hari kiamat, wahai Tuhanku, inilah amanah yang engkau perintahkan, aku menyampaikannya dahulu, katanya. Berkemungkinan juga memerihalkan dengan benar-benar tentang episode kiamat. Sebaik saja manusia tertanya-tanya apa yang berlaku kepada bumi. Bumi pun menceritakan bahwa dunia sudah berakhir dan era hari akhirat sudah pun tiba. Semua ini seolah-olah memberi jawaban kepada persoalan mereka. Bagi orang kafir ia merupakan janji buruk, sementara bagi mukmin adalah peringatan. Pada hari zalzalah itu goncang ya, kegoncangan, gempa, manusia bergerak dari kubur mereka menuju ke tempat perhitungan, hisab itu ya, tempat berhisab. Kumpulan demi kumpulan mereka pulang dan beredar di tempat perhitungan ke tempat ganjaran dan hukuman, berbondong demi bondongan untuk melihat lembaran amalan mereka atau balasan terhadap amalan mereka, sama ada surga atau neraka, menurut yang sesuai dengan amalan masing-masing. Baginda berpesan dalam hal ini, ma min ahadin yaumal qiyamah illa wa yalum nafsah fa in kana muhsinan fayaqul lima la izdattu ihsanan wa in kana ghaira dzalik yaqul lima la naza'tu anil ma'asi. Kata Rasulullah, setiap orang nanti dari kiamat pasti menyesal. Kalau orang yang berbuat baik, kenapalah saya tidak buat banyak-banyak dulu, katanya. Kalau orang berbuat jahat, kenapalah saya tidak menjauhi kejahatan dulu, katanya. Yang jelasnya orang itu akan menyesal, subhanallah. Jadi mudah-mudahan ya Allah melindungi kita semuanya. Yang jelasnya kemarin kita sudah sebut, orang itu akan selamat dari balasan jahatnya dengan beberapa syarat. Pertama, dosa yang dibuatnya bukan dosa besar. Yang kedua, kalau dosa besar dia akan disiksa. Yang kedua, kalau dia tak sempat bertaubat sebelum meninggal. Tapi kalau sudah bertaubat, itu tidak masalah lagi. Yang ketiga, kalau orang itu tidak mempunyai kebajikan yang lebih berat daripada amal kejahatannya. Kalau ada amal yang baiknya lebih banyak daripada kejahatannya, orang itu selamat. Yang keempat, kata ulama, kalau tidak ada orang yang memberinya syafaat, dia kesnya teruk. Tapi kalau ada pihak yang memberinya syafaat, dia masih layak diberi syafaat, dia akan selamat. Yang kelima, kata ulama, orang itu tidak tergolong ke dalam orang yang layak mendapat keampunan Allah. Ada kalanya orang itu diberi Allah keampunan secara gratis, seperti katanya ahli Badar yang ikut perang Badar bersama Rasulullah SAW. Yang keenam, kalau orang itu tidak dimaafkan Allah, kalau Allah memaafkannya, tutup kesnya semuanya. Itulah maka doa yang paling penting kita sebut, wa'fu anna wa'ghfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa'fu anna waghfir lana warhamna, ataupun Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ini induk doa ya. Mudah-mudahan kita lanjutkan lagi pertemuan terakhir nanti untuk menambahkan kita zalzalah ini ya, dalam satu poin, tapi agak panjang keterangannya. Nanti selepas zalzalah kita akan gunakan edisi baru, buku yang sudah ada sama jemaah juga insyaallah ya, edisi Indonesia insyaallah. Jazakumullah khairan. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن آبائنا وأمهاتنا وعن أهل بيتنا وعن أزواجنا وأولادنا وذريتنا وأقربائنا وأحبائنا وجماعتنا ومن لهم فضل علينا ومن لهم حق علينا يا مجيب السائلين ويا أكرم الأكرمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فإنك علينا قادر والطف بنا فيما جرت به المقادير واكتب لنا كل الخير واكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. واحفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظنا من كل سوء. اللهم احفظنا من كل مكروه فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك قلبا سليما. اللهم إنا نسألك قلبا سليما. اللهم إنا نسألك قلبا سليما ولسانا صادقا ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم آت نفوسنا تقواها. اللهم آت نفوسنا تقواها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك قلبا شاكرا. اللهم إنا نسألك قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وزوجين مؤمنين يعينان على أمر الآخرة. اللهم إنا نسألك قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا ومحيطا مؤمنا يعين على أمر الآخرة يا مجيب السائلين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. تقبل الله منا منكم. جزاكم الله خير. بارك الله.